Semo ya borokiwa we University ya Kisii niko bagokigwo ni gitambukiro kibona siasa Walton Kundi chanwa kurwase kaunti ya Nyamira kubasira insi yo muroberio bagendete gukwirikia bunaba kichukura ase skuru yo bakora wana Zakaria Buga igo bamotebire buna janwa ko bumuraye werwete asokoleto burayubuya nagosira masomo hegati ya borokiwa tatengereri bageri ko bakirambe yamono abana baminta so take part of this process yoko bwate ekura nakio enere nkuru yoko bwata eri nduchora barayaba ya 2027 abasaya bali gaiga naenda nago kibunanga amongst una muri gaiga mubwate candidate mwago kibuna abana funsi nende abakikura banyamira bono mwabera abakichikura bana abe basokire gaiga babwate chikura erinde 2027 batware governor ya mana governor wacha kubakonya asama genda se county ya Nyamira naendo uyitari onde wetani Walter Nkundi chanua tutaete mu governor kurigereria mangana ya masomo kurigereria mangana ya chipara kurigereria mangana ya bataka kurigereria mangana ya chintakana mundo kubwata rakonye county ya Nyamira embassy abange abana ga Kisii University na Polytechnic Mumbu mpaka enderete kubwate kura tubwate target ya bana 5000 diga na 4000 Polytechnic va support mheshimiwa Walter Nkundi chanua Walter Nkundi oyega tukiagarire tubwati chimbaratero chaye no koba okonyira bana bali high school obakonyire okonyira abana ba Masai Mara University abandi bali akonyara gwakana ne fee okonyira abantu bebinyoro buna moisonde naro cheka gokonya abantu bagwaka matofoli Walter yokonye chintakana nandi no musayo ito obwata chande litroche era transform Nyamira through youth yaba n'abantu bonse Nyamira chumura niko kadi tuchanwe Nyamira.